Merhabalar herkese. Bugün 32 tavuk yumurtası kapasiteli kuluçka makinesini tanıtacağız. Göründüğü üzere cihaz şu kutudan çıkar. Cihazın koruma straforları 2 adet. Biz şu anda cihazı kurduk. Kurulumu 1 dakika kadar sürer. Zaten bu cihaz hazır olarak geliyor. Büyükler gibi demonte olarak gelmez. Şunlar cihazın içinden çıkar. Koruma straforları. 1 adet su ekleme kabı çıkar. Bir adet de İngilizce kullanma kılavuzu var. Bunun haricinde Türkçe bir ufak bir kullanma kılavuzu da mevcut. Bu İngilizce kılavuzun içinde şunun gibi bilgiler var. İyicene bir çekelim burayı. İçinde sadece kuluçka ile ilgili değil, civciv yaşamı ile ilgili, gelişmesiyle ilgili, daha iyi neler yapabileceğimizle ilgili, özellikle şuralar, yani örneğin şurada bir hemen gördüm. Vitaminlerin civcivin gelişimiyle ilgili sağladığı katkılar anlatılmış. Bir sürü bilgi mevcut. Sık sorulan sorular bölümü var. Türkçe ufak bir kullanma kılavuzu da mevcut. İnternet sitelerinde de çeşitli videolar, kullanma kılavuzları, bilgiler zaten mevcut. Onun haricinde cihazın ufak bir kullanımı ile ilgili bilgi verelim. Cihaz şu anda, biz cihazı daha yeni kurduk. İçine su koymadığımız için nemini ayarlayamıyor. Onun haricinde bir viyollerin çevrilmesini gösterelim. Gel şöyle viyollerin oraya doğru. Viyollerimiz tavuk yumurtasıdır. 32 kapasiteli adet. Şimdi otomatik olarak viyolleri normalde 2 saatte bir çevirir. Ancak biz şu an manuel olarak çevireceğiz. Şurada gördüğünüz düğmeye bastığınız zaman viyolleri manuel olarak çevirebilirsiniz. Viyoller şu şekilde çevrilir. Tekrar çevirelim. Viyoller bu şekilde çevrilir. Cihaz normalde otomatik 2 saatte bir viyolleri çevirir. Ancak ben sadece şu anda görülmesi açısından manuel olarak da çevirdim. Manuel olarak da istenirse çevrilebiliyor. Bunu aktarmak için. Onun haricinde şu anda nem ve sıcaklık ayarı alarmı ötüyor. Cihazı açtığımız için. Hemen susturup ufak bir bilgi verelim. Bu cihazın nem göstergesi, sıcaklık göstergesi, gün sayacı, viyollerin çevrilmesine kalan sürenin sayacıdır. Ayar kısmımız burada. Kapama açma düğmesi, yukarı aşağı ayar düğmelerimiz, ayar tuşumuz ve viyollerin manuel olarak çevrilme tuşu. İlk önce sıcaklık ayarından başlayalım. Şu anda cihazın içi 34.9 derece. Biz bu cihazı kalibre ettik kullanmadan önce, video çekmeden önce. Ancak sizin cihazı kalibre etmeniz gerekir. Onu da göstereceğim hemen. Şu anda cihazı örneğin 37.7 dereceye ayarlamak istiyorsak ayar tuşuna bir kez basıyoruz. Şu an biz bunu 36 derecede kullanıyormuşuz. 37.7'ye getiriyoruz. Ayar tuşuna basıyoruz. Ve şu anda içerisi 35.8 derece. 37.7 dereceye ayarladık. Şu anda sıcaklık düşük olduğu için alarm gösteriyor. Kısa bir süre içinde 37.7 derecede sabitleyecek. Kalibrasyonu gösterelim. Kalibrasyon için şuradaki tuşa 2 saniye kadar basılı tutuyoruz. Ayar tuşumuza. Menümüzden CA'ya getiriyoruz. Kalibrasyon olarak. Kendi güvendiğimiz termometre ile cihazın gösterdiği değer arasındaki farkı gösterir. Örneğin cihaz şu anda 37 dereceyi gösteriyorsa ancak bizim güvendiğimiz için de ölçtüğümüz termometre 37 derece, 35 dereceyi gösteriyorsa -2 diyoruz. Cihazın sıcaklığını kalibre etmiş oluyoruz. Cihaz 35.5 derece gösteriyormuş. 33.5 derecelere düşürüyor. Şu anda cihazı kalibre ettik. Kalibrasyon işlemini biz bu cihazla sağladık. Bunu nereden buldum açıkçası ben de çok iyi net hatırlamıyorum. Çeşitli herhangi bir dijital olmayan termometreyle de çok rahat bir şekilde kalibrasyon işlemi yapılabilir.
Onun haricinde nem ayarımız mevcut. Nem ayarını yapabileceğiz mi? Şu an su olmadığı için cihazda nem ayarını muhtemelen yapamayacağız. Alarm demin gösterdim size. Yüksek alarm, düşük alarmı mevcut. Alarmlar istenirse kurulabiliyor. Bu çalışma sıcaklık aralığıdır. Bunlar zaten fabrikadan otomatik olarak geliyor. Ellenmesi çok fazla gereken şeyler değil. Zaman içinde tecrübe kazandıkça istenirse değiştirilebilir. AS'ye getirip nem ayarını yapıyoruz. Örneğin 60 derecedeymiş, %60'daymış nem. Biz tekrar %60'da kullanmak için şu şekilde basıyoruz ve nem şu an %45'lerde. Nemin yükselebilmesi birazcık zaman alacak. İstenirse ayrıca cihazın harici bir nem ölçerle de kullanılabilir. Çünkü nem çok önemli kuluçkalar. Benim tavsiyem açıkçası dışarıdan harici bir nem cihazıyla da cihazın nemini ayrıca ölçmek. Çünkü cihaz kalibre istiyor olabilir. Kalibreye ihtiyaç duyuyor olabilir. Sıcaklık. Zaten cihaz sıcaklığı çok güzel bir şekilde ayarlıyor. Göründüğü üzere. Yani herhangi bir sıcaklıkta kesinlikle eksiği yok. Ancak nemi ben çok fazla test edemedim. Biz bu cihazdan yaklaşık 2 kere çıkım aldık. %95 civarında bir çıkım oldu. Tabii ki döllü yumurtaydı hepsi. Kontrol ettik. Onların açısından %95 bence gayet güzel bir oran. Bu arada bu cihaz ev tipi. Biz bunu dışarıda, balkonda, bahçede gibi soğuk yerlerde kullanmadık. Bu cihaz ev tipidir. Evde kullanılması önerilir. Ayrıca şu şekilde de bir önerim var. Cihazın elektrik tasarrufu sağlaması için cihazın üzerine şu şekilde ufak bir battaniye örtülebilir. Bu cihaza hem enerji tasarrufu sağlatır hem de sıcaklık etkilerinden, değişimlerinden daha az etkilenmesini sağlar. Onun haricinde kış aylarında özellikle daha çok dikkat edilmesi gerekir. Yani şunun gibi bir straforun içinde kullanılabilir veya içeride kullanılabilir. Zaten çok kompakt bir cihaz. Yaklaşık 50 santime 40 santim 30 santim boyutlarında. Çok fazla bir elektrik tüketimi yok. Şu an nemi ayarlamaya çalışıyor ancak sanırım nemi ayarlayamayacak. Çünkü içine su koymadık. İçine su eklememiz gerekiyor. Suyu şu gördüğümüz aparat yardımıyla veya kendimiz de herhangi bir şekilde ekleyebiliriz. Çok zaman alacak bir şey değil. Ben her gün suyun kontrol edilmesi gerektiğini öneriyorum. 2 günde bir yazar kullanma kılavuzunda ancak her gün edilmesinde çok büyük yarar var. Nem özellikle çıkım esnasında çok önemlidir. Şu anda cihazın nem alarmı çalıyor. Nem alarmını susturmak için herhangi bir düğmeye basabiliriz. Bu şekilde nemi susturduk. Cihaz göründüğü gibi 0.2, 0.3 derece yukarıya aşağıya şekilde oynar. Bunlar normaldir. Herhangi bir yanlış bir şeyimiz yok. Onun haricinde nemin istenilen değere gelmesini bekliyorum ancak yetersiz su olduğu için getiremeyecek. Ama yine de belki getirebilir. Sıcaklık değişimlerinden ne kadar etkileniyor, ne kadar sürede cihaz kendine geliyor onu test edelim mi? Edelim. Onu da edelim. Şu şekilde cihazın kapağını açalım. Sıcaklık kaybetmesini sağlayalım. Şu anda nem de kaybediyor cihaz. Zaten cihazın şu anda sıcaklık alarmı başladı. Ben şu şekilde hızlandırayım süreci. İnsanları da sıkmayalım. Şu anda gel. Gel. Biz 36.6 dereceleri ayarlamıştık. Alarm şu anda ötmeye başladı. Nem de hızlı bir şekilde düşüyor. Göründüğü gibi. Şu an 36 derece. Kapağını tamamen açtık. Bir üstten al. İnsanlar görsün. Komple şöyle alalım. Herkes görsün. Evet. Şu an 35.4 derecelerde. Biz üzerindeki kapağı şu şekilde çıkardık. Özellikle düşmesi için. Şimdi tekrar takacağız. Bakalım ne kadar sürede nemde 36'lara kadar düştü. Ne kadar sürede cihaz kendine gelecek. Herhangi dışarıdan bir şey eklemeyeceğiz. Bu şekilde şöyle biraz uzaktan alalım. Nemin kendine gelmesi çok uzun sürer muhtemelen. Tahminim o yönde. Çünkü içine su eklemedik. Su koyup
Deneyelim mi? Suda koyup. Tamam. Yalnız burada içinde su yok. Onu bir sonraki videomuzda deneyelim. Sıcaklığı burada bir test edelim. Öncelikle şimdi elimizin altında sıcaklık hazır varken. Beklerken viyolleri de tekrar çevirelim. Cihaza dışarıdan herhangi bir etki yapmadık. Şu anda kendini cihaz toparlıyor. ...36 dereceye geldik. Onun haricinde kuluçka ile ilgili söyleyebileceğimiz son 3 gün viyoller zaten çıkıyor. Çıkım sepeti mevcut altında. Viyollerin altında. Onu şu an viyolleri sökmediğimiz için gösteremedik. Bir sonraki videoda inşallah onu da göstereceğiz. Zaten bir çıkım videosu da hazırlayacağız. 21 gün boyunca 2 günde bir, 3 günde bir süreçleri takip edeceğiz. 36.8 derecelere geldi şu anda. Cihaz kendini toparlıyor. Gayet kompakt bir cihaz. Ufak, ev tipi. Küçük boyutlu, yani en güzel tarafı 32 yumurta kapasitesi olmasına rağmen çok küçük ve kompakt bir cihaz gerçekten. Bu arada nem de kendini toparlıyor aslında. Biraz elimizde su olsaydı nemi de çok güzel bir şekilde gösterirdik. 37.5, 37.6 derecelere geldi. Evet, şu anda kendini toparladı. Bu şekilde. Daha anlatabileceğimiz herhangi bir şey kaldığını sanmıyorum. Cihazı ilk aldığınızda kalibre etmeniz faydalı olur. Kendi güvendiğiniz bir termometreyle. Eğer varsa elinizde kendi kullandığınız bir nem cihazınız da varsa onunla da takip edebilirsiniz. Onun haricinde cihazı biz zaten şu an kalibre edik bir şekilde kullandık. 37.8 derecelere çıkar. 37.9, 38 olur. 37.5'lere düşer. Bunlar normaldir. 1-2 derece dahi normal olabilir. Şu anda herhangi bir cihazda herhangi bir sorun yok. Birazcık daha yukarıdan çek. Bir görünsün. Son kez bir viyollerimizi de çevirip bitirelim. İçinde çıkım sepeti de mevcut. Viyollerin altında. Son 3 gün onların üzerine konuluyor. Viyolleri şu an çıkarmadığımız için çıkım sepeti altında kaldı. Onu da gösterelim. Şu şekilde. Viyolümüzü sökelim. Cihazımızı kapatalım. Hem de bir sesi de anlaşılmış olsun, ne kadar sesli sessiz çalıştığı. Cihazımızın fanı. Bu da çıkım sepetidir. Bu kadar anlatabileceklerimiz, cihazla ilgili tanıtabileceklerimiz bu kadar. Diğer büyük cihazları da en kısa sürede elimizde olanları tanıtacağız. Herkese hayırlı çıkımlar, hayırlı günler.